بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ذكرنا أن العلماء رحمهم الله تعالى يؤلف الكتب بحسب حاجة الإنسان، عبادات ثم معاملات، وإذا باع واشترى وحصل له مال جاءوا بكتاب النكاح، ثم بعد هذا لابد أن يحصل شيء، فراق وطلاق وموت وما إلى ذلك. أخذنا بالأمس الخلع، وهو من يعرف؟ نعم، مثل خلع الثوب، ولكن هذه الفرقة تكون من قبل الزوجة، وقلنا لابد أن تتقي الله ولا تطلب هذا الأمر إلا إذا كانت تعرف أنها لا تقيم حدود الله سبحانه وتعالى مع الزوج. ذكرنا قصة زوجة ثابت بن قيس بن شماس رضي الله عنه، خطيب النبي صلى الله عليه وسلم، بشر عليه الصلاة والسلام بالجنة، شهدت له قالت: والله يا رسول الله لا أعيب على ثابت دين ولا خلق، ولكنني أكره الكفر بعد الإسلام، أي أنها لا تقيم مع ثابت رضي الله عنه حدود الله. ترد عليه الحديقة ويطلقك تطليق، هذا هو الخلع، فرقة لكن من قبل الزوجة. ثم لابد الرجوع في هذا الأمر إلى القاضي الشرعي، كما أنها رجعت في هذا. أنت تسمع يعني في هذه الأيام قصص عجيبة غريبة، مرأة تقول خلاص انتهى الأمر، أنا صنعت بزوجي هكذا وكذا، حتى الزوج يعني لا يدري أن هذه العلاقة لابد فيها من الرجوع للشريعة، يحرم عليه إخراجها من بيتها، تجب عليه النفقة، يطلق تطليقة واحدة ولا يزيد. نعم، وغير هذا من المسائل اللي مرت معنا. طيب، بعد الخلع ما عقوبة من تطلب الخلع والطلاق من زوجها من غير ما بأس؟ قال عليه الصلاة والسلام: فحرام عليها رائحة الجنة. هذه الأحاديث ماذا نقول فيها؟ نقول ما كان عليه أكثر السنة، نمرها كما جاءت، وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال هذا. نعم، هل معنى هذا أن لا نفهم معناه؟ لا، نفهم معناه، لكن لا نحرص على الجمع بين هذه الأحاديث، حديث الوعيد وأحاديث الوعد، لأنه هذا يخفف من أثر التنفير والترهيب من هذه الأشياء. وبعض الأزواج هدانا الله إياهم يؤذي الزوجة ويصنع ويصنع بها حتى تطلب الخلع. يقول: طيب، أموال دفعت لك كذا وكذا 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 وكذا، تعطيني؟ يكون الخلع إلا اصبري على العذاب. نعم. طيب، كتاب الطلاق، وذكرنا أن الطلاق مثل الطلقة، إذا خرجت هذه الكلمة لا ترجع. وفي الغالب أن كل من يطلق، في الغالب أن كل من يطلق يكون مستعجل، يندم ويرجع ويسأل ويبحث عن فلان وعلان، وفي الغالب أن الصغار قبل الكبار يتكلم في مسائل الطلاق. ذكرنا أن المعمول عليه في المملكة العربية السعودية سي
c'est de retarder les rendez-vous en rapport avec le divorce. Et d'éduquer celui qui a divorcé. Quand il vient, on le fait revenir. Quand il revient, on lui dit ramène un tel et un tel et un tel. Et quand il revient, on lui dit écrit telle chose et telle chose. Pourquoi est-ce qu'il a dit ça ainsi ? C'est comme ça que Omar faisait son effort. Il a remarqué que les gens jouaient trop avec le divorce. Alors il les a pris au sérieux et les a mis face à leur manque de sérieux pour ne pas les éduquer. حتى من لم يتزوج يطلق يعني على أسباب. نعم. طيب. الطلاق. الطلاق. conforme à la tradition prophétique. Soit il est une innovation. Le premier c'est celui qui est dans la bonne période. Et le second, le mauvais, c'est celui qui est dans la mauvaise période, comme par exemple qu'elle soit en période de règle. Il y a aussi le divorce clair, explicite, hein, de dire directement tu es divorcé, ou bien de dire un mot qui un synonyme qui n'a pas d'autre sens, ou bien qu'il soit implicite, c'est-à-dire c'est d'employer un terme qui peut être compris comme étant un divorce et qui peut être compris comme étant autre chose. Et dans ce genre de cas-là, on va regarder l'intention de celui qui parle. Celui qui est libre, qui n'est pas un esclave, il peut divorcer trois fois. Lorsqu'il arrive au troisième cas, la troisième fois, il y a ce qu'on appelle la séparation définitive. Et il faut obligatoirement, si jamais il veut se remarier avec elle, qu'elle se marie elle avec un autre homme et qu'elle consomme le mariage obligatoirement. Nous avons cité aussi la répudiation. Et Allah Ta'ala fait référence à cela dans le Coran, comme quoi ce sont ceux qui jurent de ne plus approcher leur femme, c'est-à-dire de ne plus avoir de rapport avec elle, soit pour toujours, soit pour une autre période. Donc Allah lui a donné 4 mois. Donc on le dénonce à l'autorité et on lui donne une limite de 4 mois. Si jamais au bout de 4 mois il a rien fait, alors l'autorité a le choix de lui imposer de revenir vers sa femme. Et si c'est le cas, il revient vers sa femme, il doit faire une expiation de parjure. Et si par contre il refuse et s'obstine, alors on appliquera le divorce. On a aussi Avriha qui consiste à ce que le mari s'interdise sa femme en disant la phrase suivante: tu es pour moi comme le dos de ma mère, ou de ma soeur, ou de ma tante, et ainsi de suite, des femmes qui sont telles que ta Et cela bien sûr est interdit. Et Allah il a cité cela dans le Coran comme étant une parole gravissime et un faux témoignage. Alors qu'est-ce qu'il doit faire ? Il ne doit pas consommer sa femme tant qu'il n'a pas fait une expiation complète. Soit il libère un esclave, s'il ne peut pas, il jeûne 2 mois consécutifs. S'il ne peut pas, il doit nourrir 60 jours. طيب اما تحريم المملوكه او تحريم اللباس او تحريم بعض الاطعمه فهذا فيه كفاره فتصل لك جوك كي سانتيردي دو امتنع عن اكل الطعام اقسم بالله الا يأكل من هذا الطعام او يلبس هذا اللباس او لا يطع او بيان اوتر شوز لوي سي في ريفينير ا اسكي سي انتيردي il doit expier son parjure. نعم اما ما يتعلق On a parlé aussi de la malédiction mutuelle. On a dit qu'Allah nous préserve, nous épargne de cela, parce qu'un homme il accuse son épouse d'avoir forniqué et qu'il n'a pas de témoin. Il doit soit premièrement, s'il a des témoins qui confirment cette accusation, comme on va le voir par la suite.
dans le chapitre en rapport avec les conditions du témoignage. Donc soit il lui confirme ce qu'elle, il confirme pendant ce qu'il est l'accusation. Si jamais il ne ramène pas de témoin, il doit faire la demande de la malédiction mutuelle. Si jamais il refuse de la faire, on va le punir lui parce qu'il aura accusé à tort sans preuve quelqu'un. Ça, c'est la perfection de la législation islamique qui est venue dans le but de préserver les gens et leur honneur. Même la personne perverse, on n'a pas le droit de l'accuser de fornication tant qu'on n'a pas de preuves ou de témoins. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: mettez-vous à l'opposé des sept péchés capitaux. Et il a cité parmi les sept choses le fait d'accuser les femmes chastes, c'est-à-dire la musulmane, qu'elle soit chaste ou non. Aujourd'hui, nous, on a même des gens qui accusent les savants. Donc, l'islam, il est venu avec une loi qui préserve les droits des gens et leur honneur. Il y a des savants qui disent qu'il n'y a jamais eu un cas dans lequel on a eu quatre témoins qui répondent aux conditions du témoignage et qui ont accusé quelqu'un d'avoir forniqué en prétendant avoir vu la pénétration. Il n'y a jamais eu ça. Allah, il veut que son serviteur il se repente et révèle vers lui. Et celui qui cache les défauts d'un musulman, Allah, il cache les siens le jour du jugement. Donc il faut obligatoirement, effectivement, interdire le mal, mais de la façon que la législation le demande. C'est très bien qu'il y a certaines personnes qui ont guidé ainsi que se passent leur temps à parler sur l'honneur des gens, sans aucune science, et en parlant dans la visite, sans le savoir réellement, et sans aucune preuve. Et si on trouve quelqu'un qui s'est repenti, qu'est-ce qu'on doit faire? Est-ce qu'on va le dévoiler à tout le monde? Non. Regarde la chose du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ma'iz, il est venu voir le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a dit: Ya Rasulallah, j'ai fait un péché qui implique une peine, alors purifie-moi. Lorsqu'ils l'ont lapidé, il a voulu se sauver. Le prophète a dit: si seulement vous l'aviez laissé se repentir, Allah leur accepte de se repentir. Et lorsqu'il fut insulté par un des compagnons, le prophète a dit: il a fait un repentir énorme. Il a reproché d'avoir insulté cet homme-là lorsqu'il s'est fait lapider. Parmi les histoires les plus étranges, un homme qui s'est marié avec une femme, et à la nuit de la consommation du mariage, il est en train de pleurer. Il lui a dit: qu'est-ce que tu as? Elle a dit: cache ton péché, qu'Allah cache ton péché. Il lui a dit: qu'est-ce qui se passe? Alors elle lui a dit qu'elle était enceinte d'une fornication avant le mariage. Et cet homme-là a dit que cette femme-là était vraiment sincère dans son regret et dans son repentir. Alors il a ramené cette femme-là dans un endroit éloigné où il n'y a personne. Il a laissé là-bas jusqu'à ce qu'elle accouche. Après qu'elle a accouché, il a pris l'enfant et il l'a mis dans un tissu et l'a ramené à la porte de la mosquée pendant la prière de Fajr et il l'a laissé. Pendant que les gens faisaient la prière. Après la prière, il y a des gens qui se sont mis en fond, ils se disent: qu'est-ce qu'on va faire? Il y a quelqu'un qui est venu, il a dit: après, il a dit, c'est cet homme-là en fait qui est venu, qui a fait croire aux gens qu'il allait prendre en compte qu'il allait s'occuper de l'enfant. Qu'il allait s'occuper de l'enfant, et il a repris avec lui, il l'a ramené chez lui, et il a donc
il a réussi, il a accepté le repentir de sa femme, et il a caché son défaut, et il a pris l'enfant, et il s'en est occupé. Il disait, cet homme-là, qui raconte cette histoire, qu'après avoir agi ainsi, Allah lui a ouvert énormément de portes du bien par la suite. Donc on a dit, la demande de malédiction mutuelle, donc si jamais il accepte de faire quand il n'a pas de témoin, il fait quatre témoignages dans lesquels il dit qu'il accuse d'avoir forniqué. Et quand il arrive au cinquième, le juge il lui dit, écoute, fais attention, là c'est pas des rigolades, tu vas demander qu'Allah te maudisse. Alors t'es sûr ou pas? S'il insiste, il va jusqu'au bout, il dit que au cinquième témoignage qu'Allah me maudisse si je suis à mentir. Alors, si j'ai menti, si la jamais, après là, on s'adresse à la femme, et on dit, est-ce que tu reconnais l'accusation ou bien est-ce que tu l'as bonnie? Alors, si elle accuse, elle devra être lapidée. Si jamais elle a jamais consommé le mariage, alors on la fouette, mais si elle a consommé le mariage, elle devra être lapidée. Et si jamais elle renie l'accusation, alors à son tour, elle fait 5 attestations de foi, et dans la dernière, elle demande qu'Allah soit en colère contre elle si jamais il a dit la vérité. Après là maintenant on va voir les périodes de viduité, c'est-à-dire la période que la femme doit patienter avant de pouvoir se remarier après un mariage, après un divorce pardon, ou bien après une mort. Donc il y a plusieurs viduités différentes, et la base, la mère des viduités, c'est la grossesse. Quand la femme elle est enceinte, la période de viduité elle annule toutes les autres périodes. Si un homme aujourd'hui, par exemple, il divorce sa femme aujourd'hui avant la prière de la Fajr, de façon claire, explicite, tu es divorcé, elle est enceinte. Donc il part à la mosquée, il fait la prière de la Fajr, il y a un cours qui est donné, et il assiste au cours, il rentre chez lui et trouve que sa femme, elle a accouché. Et bien ça y est, la période de vidéité est finie. Si jamais il est mort avant la prière, il a divorcé avant de faire. Avant d'aller à la mosquée faire la prière de Fajr, et qui part et qui meurt, et bien ça y est, la période de viduité elle est finie. Donc la mère des périodes de viduité c'est la grossesse. Donc on dit viduité due au divorce ou viduité due à la mort. Si jamais elle est enceinte, la viduité finit lorsqu'elle accouche, qu'elle soit en fin de grossesse ou en début de grossesse. Mais si elle n'est pas enceinte, et que son mari meurt, qu'est-ce qu'on fait? Elle doit observer une période de deuil de 4 mois et 10 jours. Et on ne prend pas en compte les mois non islamiques. C'est les mois islamiques qu'on regarde. Deuxièmement, si la séparation est due à un divorce, c'est la viduité, pardon. Alors, il y a plusieurs cas. La première femme, le premier cas, c'est la femme qui n'a pas consommé le mariage. Donc, on a fait le contrat de mariage, mais il n'y a pas eu de consommation. Celle-ci, elle n'a pas de période de viduité à observer, parce qu'il n'y a pas eu de consommation de mariage. Si la consommation de mariage et qu'elle est enceinte, eh bien, la viduité s'arrêtera quand elle accouchera. Si elle n'est pas enceinte et qu'elle a encore ses menstrues, alors sa viduité sera de 3 menstrues. Et si elle n'a pas de menstrues, qu'elle soit petite ou grande ou malade, ni jeune, vieille ou malade, c'est-à-dire jeune parce qu'elle n'a pas encore eu ses règles en fait, vieille parce qu'elle est ménopausée. Et on en a qu'une ni jeune ni vieille, mais elle est malade, donc elle n'a pas ses menstrues. Qu'est-ce qu'on fait à ce moment-là? Elle doit observer une période de viduité de 3 mois, sauf si elle a un doute. Si elle a un doute, parce qu'elle ne sait pas c'est quoi la raison du fait que les menstrues s'arrêtent de couler. Est-ce que c'est dû à une maladie ou est-ce que c'est dû à la grossesse? Il y en a qui disent qu'elle doit attendre un mois pour être sûr que ce n'est pas une grossesse,
ou que c'est une maladie, ou l'inverse, et la même crise qu'elle doit attendre 9 mois. Dans tous les cas, elle va voir les spécialistes, ils seront capables de lui dire quelle est la raison de, du fait que ces menstrues ne coulent plus. Donc on a dit la femme mariée mais qui n'a pas consommé le mariage, si elle est divorcée ou si son mari meurt, elle n'a pas de période de viduité à observer. Celle qu'on a, avec laquelle on a consommé le mariage, soit elle est en grossesse, elle est enceinte, donc c'est lorsqu'elle aura accouché, qu'elle soit au début de grossesse ou en fin de grossesse. Si elle n'est pas enceinte et qu'elle a des menstrues, eh bien ce sera trois menstrues. Et si elle n'a pas de ce menstrue à cause de sa jeunesse, de sa vieillesse ou de sa maladie, ce sera 3 mois. Et si elle a un doute parce qu'elle ne sait pas quelle est la cause de l'interruption des menstrues, alors elle doit attendre 1 mois. Ou sinon, et on va voir, on attend le temps nécessaire pour voir pour, jusqu'à ce que la cause soit claire. Dans le cas où c'est dû à une mort, donc quand c'est un deuil, on a 2 cas possibles, ou 3 plutôt. Donc la femme qui n'a pas consommé le mariage, elle n'a pas de période à observer. La femme qui a ses menstrues, elle attend 4 mois et 10 jours. Et la femme qui est enceinte, elle attend jusqu'à ce qu'elle accouche. Donc il faut que la femme elle obéisse à Allah Ta'ala en respectant ses. En respectant ces périodes-là. Et elle doit observer, elle doit faire preuve de respect à l'égard de son mari, bien sûr, lorsque celui-ci meurt, et qu'elle manifeste, comment dirais-je, de façon légiférée, bien sûr, la tristesse suite à la mort de son époux, d'où le fait d'observer cette période de viduité et ce deuil après sa mort. الشريعة جاءت بهذا حفظ الأديان ذكرنا في البيوع. La législation elle est venue afin de préserver les droits des gens, de préserver leur honneur, de préserver leur vie et leur bien. Et c'est ainsi que la législation a été instaurée. Et ça, on l'a vu dans le détail au niveau du commerce et des droits de l'acheteur et des droits du vendeur. La législation aussi a été instaurée de façon à préserver la lignée des gens et leur descendance. Et rentre dans cela la purification de l'utérus. Pour revenir au deuil, il faut que la femme, pendant la période du deuil, elle évite de s'embellir. Hein? Elle ne met pas de henna, elle ne va pas mettre des vêtements comme, qui vont indiquer qu'elle est dans une période normale ou qu'elle n'éprouve pas de tristesse. Donc elle ne met rien de particulier qui va indiquer qu'elle est normale. Est-ce qu'elle peut mettre du déodorant? Elle ne met pas de parfum. Elle ne fait pas des choses qui indiquent que la vie est normale. Et il faut qu'on sache que dans cette maison, il y a quelqu'un qui est mort. Et ça, on le sait par rapport au comportement de la femme. C'est pour ça que pendant cette période, la femme ne sort pas chez elle, seulement dans la nécessité absolue. S'il y a un besoin réel, oui, elle peut sortir, sinon elle reste chez elle. Qu'est-ce qu'elle doit faire si elle doit absolument sortir chez elle parce qu'il n'y a personne chez elle? Elle doit aller chez le médecin, doit acheter à manger. Si elle veut sortir, elle le fait juste le temps du besoin. Imaginons une femme a dit qu'elle n'arrive pas à supporter le fait de rester chez elle, elle veut sortir juste pour faire un tour, se balader, on lui dit non. Elle doit rester absolument chez elle, s'il n'y a pas de nécessité, elle ne sort pas. Est-ce qu'on peut la demander en mariage pendant cette période de deuil? Non. Est-ce qu'il peut venir? Il lui demande quand est-ce que le deuil se finit. Non, il ne peut pas.
Il n'a pas le droit de faire cela. En respect, dans la mémoire du défunt. من كانت في عدة عدة وفاة لا يصح تصريح لها période de deuil, on n'a pas le droit de lui dire clairement qu'on veut l'épouser. Mais on peut lui faire comprendre indirectement, c'est-à-dire avec des phrases du genre des femmes comme toi sont dignes d'être demandées en mariage. Donc il fait comprendre, mais il ne le dit pas directement. Et ces choses-là, vous les connaissez mieux que moi. Mais dans le cas où la période de viduité est due à un divorce dans lequel le mari peut récupérer sa femme, ce n'est pas le dernier, ce n'est pas le définitif, il n'a pas le droit de lui faire comprendre qu'il veut l'épouser, dans le cas où quelqu'un serait intéressé par elle. Que ce soit de façon explicite ou de façon implicite, parce que le mari peut la récupérer jusqu'à la fin de la période. Si on a un homme qui a disparu, c'est-à-dire c'est quelqu'un, on ne sait pas il est parti, et surtout on ne sait pas s'il est vivant ou s'il est mort. Il était avec nous la prière de l'Al-Fajr, après la prière, on l'a cherché partout, on l'a retrouvé, dans les aéroports, dans les hôpitaux, à la police, ici et là. Aucune trace de lui. On ne sait pas s'il est vivant ou s'il est mort. Alors le juge regarde l'état de la personne disparue. Est-ce qu'il a disparu dans un endroit où il est très probable qu'il y meure, ou bien qu'il puisse y rester vivant? Ou bien par exemple, quelqu'un était sur un bateau et ce bateau il a coulé. Donc si l'endroit dans lequel il se trouve il indique une très forte probabilité qu'il puisse mourir, par exemple il était dans tel pays le jour où il y a eu un bombardement, donc ça, ça va nous pousser à croire qu'il est mort forcément. Généralement il est en Arabie Saoudite et on ne sait pas où il est parti dans ce pays-là. Par contre, là, généralement les gens sont en sécurité. Il est parti faire le pèlerinage et il est parti à la Mecque et il a disparu là-bas. Donc là on va avoir une forte présomption comme quoi il est encore vivant. Donc le juge il va regarder en fonction de l'état est-ce qu'il est plus sûr qu'il soit encore vivant ou bien est-ce qu'il est plus sûr qu'il est mort. ميت الحمد لله هذا الذي نريد اخذ التركه واجعل الاولاد عبيد لي يعني في خدمتي وفي خدمه الزوج الجديد وكذا وارى حياتي فماذا يصنع القاضي الان يصنع القاضي ينظر Et fais attention à bien être sûr de l'état de la personne. Est-ce qu'il est plus sûr qu'il soit en sécurité ou qu'il soit mort? Donc il va dire, on a jugé aujourd'hui. Nous avons jugé ce jour-là. Le 26 mois de Safar 1435, pas de considération vers les autres calendriers, qu'un tel a disparu depuis telle et telle date, et un tel, nous avons jugé donc à partir de ça. Nous avons jugé qu'à partir de là, il est jugé comme mort. Alors à partir d'aujourd'hui, tu vas prendre commencer la période de viduité, observer la période de deuil connue, qui est de 4 mois et 10 jours. Après que la période de viduité s'est passée, qu'on ait divisé l'héritage, et qu'elle s'est remariée, ben le voilà qui réapparaît. T'étais où ?
Là, je suis parti en Mauritanie. Et j'ai fait que l'étudier. Et tes droits, tes devoirs et tes obligations, qu'est-ce que tu en fais? Et dans ce genre de cas-là, qu'est-ce qu'on fait? On doit revenir au juge. Et celui qui tranchera dans ce genre de cas-là. Voilà pour ce qui concerne les paroles des députés à observer. À l'estibra, c'est quoi? C'est un autre passage en rapport avec ce chapitre-là. C'est d'être sûr que l'utérus de la femme est vide de fœtus. Et plus précisément, c'est le fait de purifier son utérus de la semence du mari ou du propriétaire, donc c'est l'esclave. قد كذبوا في هذا أرادوا أن يوقعوا أهل الإسلام صلى الله عليه وسلم عافية في الزنا المهم donc quelqu'un est revenu une esclave une femme que tu lui convient il l'a acheté واشتريت هذه الأمة qu'est-ce qu'ils ont fait فماذا تصنع il n'a pas le droit d'avoir des rapports avec elle tant qu'il n'est pas sûr qu'elle n'est pas enceinte. كذلك لو كان dans le cas où c'est مزوج لرجل un homme divorce une femme الآن الأمة إذا كانت في السبيل وأخذت من السبيل لابد notamment si jamais c'est une captive de guerre qui devient une esclave on ne peut pas copuler avec elle tant qu'on n'est pas sûr qu'elle est pas enceinte. ولكن إذا كانت لا تحيض فماذا نصنع؟ Combien de temps doit attendre? C'est une seule menstrue. Si elle n'a pas de menstrue, c'est un mois entier. Et si elle est enceinte, c'est quand elle a accouché. Après l'auteur, rahimahullah, il cite les dépenses, c'est-à-dire vers qui il a l'obligation à qui est de subvenir à ses besoins. Déjà sur lui-même, forcément, sur l'épouse, le tronc, toutes les racines et les branches et tous ceux qui héritent de lui et les bêtes qui lui appartiennent. Donc on commence lui-même, son épouse, les racines, c'est-à-dire le père et la mère, et au-dessus, les branches, c'est-à-dire les enfants et ceux qui sont en dessous, et tous ceux qui héritent de lui et les bêtes qui lui appartiennent. Quelqu'un il vient nous voir et il nous demande est-ce qu'il a l'obligation de subvenir aux besoins de son frère. On va dire attends, on va regarder. Est-ce que si ton frère il meurt, est-ce que tu vas hériter de lui? Il va dire non, mon père il est vivant, donc son fils à lui il est vivant, donc moi je n'aurai pas je n'hériterai pas de lui. Donc quand le père et l'enfant de la personne sont vivants, eh bien le frère il n'a pas d'héritage à prendre. Donc à ce moment-là, il n'a pas l'obligation de subvenir à ses besoins. Si par contre c'est son frère il meurt parce qu'il n'a pas d'enfant par exemple, ou bien que son père il est mort, eh bien son frère il pourra hériter. Donc à ce moment-là, il a l'obligation de subvenir à ses besoins. كم ترث؟ قال أرث من هذا الأخ الثلث لأن ثلاثة أخوه وهذا هو الأخ الرابع et qu'un autre il meurt et que celui-ci n'a ni père ni enfant, alors ses trois frères se partageront ce qu'il a laissé, donc ils auront chacun un tiers de ce qu'il a laissé. Quelqu'un, il a des chevaux, des poules, des chameaux, et ainsi de suite. Il a l'obligation de ne pas les délaisser. Il doit subvenir à leurs besoins. Donc le fait de subvenir à ses propres besoins, ça consiste à quoi? Et précisément à son épouse. Comment ça? Convenablement, de la même façon que les gens généralement le font avec leurs épouses, sans exagération ni avarice. Et on lui ordonne, on l'oblige à subvenir aux besoins de ceux pour qui il a l'obligation de subvenir à leurs besoins s'il est négligent. Et c'est qui fait ça? C'est l'autorité. S'il est riche et capable, on le force et on l'oblige. طيب.
On passe maintenant à la garde des enfants après le divorce. Donc, quand un homme et une femme mariés, est-ce que le père il doit subvenir aux besoins des enfants? Bien entendu, c'est obligatoire. Donc là, avant de parler du divorce, dans le mariage, ça c'est normal, l'obligation de s'occuper de l'enfant est de lui donner ce dont il a besoin et le préserver de ce qui peut le nuire. Et donc là, dans le cas où une femme divorce et qu'elle a des enfants, c'est elle qui est prioritaire dans la garde des enfants tant qu'elle ne se remarie pas. Parce qu'il n'y a personne qui est meilleur pour la garde de l'enfant que sa mère. C'est pour ça qu'elle est prioritaire dans la garde de l'enfant, tant qu'elle ne se remarie pas. Si jamais elle se remarie, alors la garde de l'enfant passe de la mère à qui ? Au mari du père, à la femme, pardon, du père, au père, non plus. Le père, lui, il dépense, c'est-à-dire il subvient à ses besoins. La garde de l'enfant, elle passe de la mère à la mère maternelle. C'est compris ? Après l'auteur, il passe à un autre chapitre différent, un chapitre en rapport avec les aliments. Un jour, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a fait un sermon après le fajr. Il s'est arrêté avant la prière de dhuhr. Ils ont fait la prière. Après, il a repris son sermon jusqu'à l'asr. Après, ils ont fait la prière. Après, il a repris son sermon jusqu'à le maghrib. Et après, il a fait la prière. Et après, il a fait le sermon jusqu'à l'isha. Mais à l'époque, les compagnons radiallahu anhum, il savait pas ce qu'il devait ces choses-là et une fois je leur donnais des exhortations de temps en temps, pas tout le temps. Donc nous on va s'arrêter là pour l'instant et on va reprendre le cours prochain à 11h30 Inch'Allah. Wallahu a'lam, sallallahu alayhi wa sallam, wa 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 alayhi wa sallam.